Mae gwenyn yn caru blodau'r haul. Mae'r petalau peled yr allanol sionc yn helpu iddyni pryfed peillio wrth chwilio am y neithder gorau. Maent yn suo o flodyn i flodyn ac yn cael ei gorchuddio a phaill, fel cael cawod paill. Dywedodd Helen Keller unwaith, dylech gadw eich hwyneb at yr heilwen fel na allwch weld y cysgodion. Dyma beth mae blodau'r haul yn wneud. Rydym yn hoffi'r syniad hwnnw. Mae'r byd yn teimlo'n rhyfedd ar hyn o bryd, a gall y cysgodion fod yn brawychus. Ond weithiau, gall y pethau gorau ddigwydd pan byddwn yn stopio a chael lle i fod yn greadigol. Mae bywyd wedi arafu, mae'r awyr yn clirio ac mae natur yn adennill ei le. Mae hynny'n eitha hydolus. Un diwrnod, cyn hir, byddwn yn gallu troi ein hwynebau ar haul gyda'n gilydd. Nes daw'r diwrnod hwnnw mae angen i chi'n helpu i greu ca wedi ei lenwi a blodau haul. Eich tasg chi yw hyn. Dilynwch y cyfarwyddiadau i wneud blodyn haul hardd. Gwnewch hyn ar eich pennau chi, gyda'ch teulu, eich ffrindiau, eich cath. Pa bynnag ffordd rydych chi'n ei ddewis, gobeithio gewch chi hwyl yn ei wneud. Unwaith y byddwch wedi creu eich blodyn hydolus, rannwch ef gyda ni drwy Instagram a Facebook. Yna, ymunwch â ni ar gyfer gorymdaeth rithwyr, lle byddwn yn chwifio'n blodau'r haul i ddynodi gobeith, dathliad o gymuned a chyfarchiad hapus i natur ei hun. Cenhadaeth blodyn yr haul yw ceisio gwneud y byd yn lle mwy ddisglair i fod ynddo. Edrychwn ymlaen atoch yn ymuno â ni.